E ua faamalo le folau, malo le pale, ua faamalo le malaga manuia Samoa i lenei taeao totoa ma lenei taeao manino. Foi le viiga i le Atua o Sapaota, aua o lele ua aumai e le Atua lenei taeao aemaise o le aso matagofie, ia ua faaopoopoina i le soifua folau o oe Samoa le atunuu pele, ae a le ola o Papalii i le Tamapaua ae le Polano. Ioe. Ua i ai le ta folauga ma le ta saga o le aso 30 lenei Samoa, ia, o lenei foi masina lona valu o Aukuso, 2023, a, foi le viiga i lo tatou Tama o i le lagi. I lenei taeao Samoa e ma le tapuai faafogafoga aemaise foi o lau sila maimoa i le ta polokalame, se afifio maia. Ioe. Tala mai aao, maliu mai oe Samoa potopoto i le Maota nei, ia, toso le tafala. Ae se i molitai atu le auga o aute, aemaise foi o le autu o le lauga faatamapaua ae le polago, mai ia Papalii le auauna faatauvaa e tufono ma tuualaga i le upu ma le tala. Mafua i se a Samoa e? O mea ua tutupu. O mea e faapena ua tutupu i lo outou soifuaga aemaise foi o lau tapuaiga ma le ola faatauvaa o Papalii ma le anoanoai Samoa e. Ia, o mea o le a faapea ona folifoli mai, o le a matuaai tutupu. Ioe. I tulaga e pei ona i ai ia lenei vaitau o le soifuaga. Faafetai i lau tapuaiga. I lenei taeao, ia, foi lava le viiga i le Atua, ia ua mafai ona tatou toe feiloai, feutagai, fevaaiai foi ma le paia ma le mamalu o oe Samoa le atunuu pele, ia, i galugalu o le ea aemaise o fesootaiga faaneionapo, lea ua mafai ona auala atu ai le tufono ma le tuualaga. Ae ua e tagai ane Samoa i tulaga e pei ona i ai le auga o aute ma le autu o le lauga faatamapaua ae le polago i lenei taeao. E maai le upu. Ioe. Ae o se faatonuga foi e ao ona faatino. Fai mai lava le faatonuga Samoa e ua autu i ai le lauga a Papalii i Tamapaua ae le polago aemaise o le ta polokalame faifaipea. Satini o le Maota, ave i fafo Tuilaepa Sailele Malielegaoi. A musu, loka loa. Ioe. Le faatonuga lena i lana Afioga i le Fofoga Fetalai o le Maota Fono o Samoa, le Susuga i le Papalii Liotaeu Masepau, na agai atu i le satini o le Maota ina ua ulufale faamalosi Tuilaepa Sailele Malielegaoi ia i tulaga e pei ona i ai le fonotaga a le Komiti Faa-Palemene ma le Komiti o Tupe e pei ona tofia ma auai foi le Susuga ia Tuilaepa. O le a oo i ai le aotelega Samoa i le auga o aute aemaise o le faapogai ma le mafuaaga na ala ai ona saasaa le Susuga i le Papalii po o lana Afioga i le Fofoga Fetalai i le faatonuga e pei ona tuuina atu i le Susuga i le Alii Satini o le Maota Fono o le ta atunuu, ave i fafo Tuilaepa Sailele Malielegaoi. Talofa e. O le a le mea ua tupu? E malie le tuumumusu o Pulotu. Leaga o le upu tautino Samoa e, e le faigofie i lo outou soifua aemaise foi o le ola faatauvaa o Papalii i Tamapaua ae le Polago. Po o fea lava e agai i ai le tasaga ma le tafolauga, o lo o tilotilo mai le tapuaiga lea. Upu tautino. Fanua ma ona tapuafanua o le laueleele foi ma ona tapu, ae o malae foi o le atunuu. E ese le taua Samoa. Le tapuaiga lenei ua manatu ai i lo latou tu mumusu, a ua lava ne i solomuli Papalii i le tamapoua ae le polago, Tuualaga ma Tufono. Se i momoli atu le auga o aute aemaise o mea ua tutupu Samoa ai, ia ua lava lenei vaitau o le soifuaga, ae a upu fai o le ta faigamalo. Ae i lenei taeao, e ao ona molimoli lava le agaga o le faamalo ma le faafetai o Papalii i le Tamapaua ae le Polago aemaise o lau tapuaiga Samoa e se i o tatou faafetaia ai ia le Matagaluega o Leoleo o le ta atunuu. Mafua i se a? I lena vaiaso na se i mavae atu nei i le Aso Lulu Samoa e le faigofie ia tala ua aumai ma faapena foi ona outou sila maimoa i ai, aemaise o lau sila faafofoga i mea ua tutupu i le ta atunuu. E matautia mea o lo o tutupu i Samoa, o le upu tautino. Ua le utuvā le aso, le vaiaso, le masina ma le tausaga. I tulaga lava e faapena ona matamataita ai le tagata ua ia te ia le tiapoloa o le loto, ona faaoo lea o le maliu ma le oti i se isi uso a tagata. E fou nei mea Samoa i le ta atunuu. Ae i le taumulimuli ma le sailiiliga ma tulaga e pei ona i ai le vaitau nei ma le soifuaga i totonu o Samoa, e mafua mea uma nei Samoa ai ona o le aisa. Laau faasaina ma fualaau faasaina ua sosolo faasoi o tuaoi i le soifuaga ma le olaga o lo o i ai o ta tagata ma le tapuaiga i fanua. Ae o le faafetai a le ta polokalame e molimolitai ai i le Ofisa o Leoleo ina ua faalauiloa mai ua latou taulimaina ma lokaina se tasi o taulealea e igoa ia Semisi Alii ma Tafitafi mai le afioaga o Matautu i Apia, aemaise foi o Faleasiu i Aana. O le talavou lenei Samoa e na ia fanaina ia se tasi o tagata, ia, i se tasi o nuu ma afioaga o le Vaimauga i le ta atunuu pele o Samoa. Na ona faga, alu le atoa le taavale. Ia, le matautia le mea ua oo i ai le ta atunuu. O mea nei o lo o faapea ona tutupu i fafo nei pei o totonu o Aotearoa, Ausetalia, Amerika, ma isi atunuu tetele o le lalolagi. Aua foi o le upu tautino i tulaga e pei ona i ai atunuu tetele nei Samoa, a, e fai o tulaga o le faatagaina o fana e uumiaina e o tatou tagata. Ae o le anoanoai o soligatulafono ma keni ua faatutupuina ma faatuina i totonu o nei atunuu, lea e mafua ai le mea lenei. Talofa i se tamai Samoa faapenei. Tasi lava le faapogai ma le mafuaaga o mea uma nei Samoa ma lau tapuai faafogafoga i le taeao lenei. Le agasala lea. Le malaia lea. Le aisa. Le aisa ma pauta faasaina ma fualaau faasaina. Ua faapena ona faaaogaina e o tatou tagata. Ia ona valelea lea o latou faiai ma o latou mafaufau. Ioe. Ma o latou le kea ai, ae ua o latou faataunuuina ai le maliu ma le oti i nisi o uso a tagata ma ua aafia ai le saogalemu o le ta atunuu. Faafetai la i le Ofisa o Leoleo i le vave o le latou gaioiga ma le sailiiliga aemaise foi Ia, o le fesoasoani atu o le paia ma le mamalu o le ta atunuu, lea la ua i lima o leoleo o le ta atunuu, ia lenei foi taulealea na ia faataunuuina lenei soligatulafono o le faga ma sola. Mea la lea tau o le shoot and run, ia, fana sola. A o le fesili a Papalii i Tamapaua ai le polago i tulaga e pei ona i ai ia le gaioiga a malu o le ta atunuu i Samoa, e ese le vave tulaga faapenei. E ese foi le vave o a latou gaioiga Samoa, ia, lagai le mea o lo o i ai ni tupulaga, le vaega le taualoa, i latou o lo o totoina le maluaga, i latou o lo o faatinoina le faatauina o le aisa ma pauta faasaina i le ta atunuu, a o lea e foliga mai lava e le i maua a le sifi o le ata. Leaga o le upu tautino i le taumulimuli a Papalii i le tamapaua ae le polago. E ioe i le ta polokalame Samoa e, la e manino le Ofisa o Leoleo ia i latou o lo o i ai le faapogai o nei mea uma Samoa i totonu o le ta atunuu. Ae o le fesili lena. Ioe. Mai le Aso Lulu na se i mavae atu nei i le aso ananafi, lea ua maua e leoleo, lokaina, le na faataunuuina le soligatulafono. Shoot! And run. Ioe. Ae, ae faafefea le mataupu i le hit and run? Se au fetosoaina ai faapautololo i le mataupu lenei. Pe ona o le shoot and run, ia, o tupulaga ua leai ni faiai ma ni mafaufau o le tatou. Ae o le hit and run, e foliga mai o ni tagata maualuluga, e foliga mai o se tagata taualoa, e foliga mai o se taitai o Samoa. Ona fetosoaina ai lea o mataupu faapenei, ua le mautonu ai le tapuaiga a Samoa. E ao lava i le Matagaluega a Leoleo e tusa ma le tuualaga ma le tufono a le ta polokalame Samoa e mapalii lelei le tamapaua ae le polago. O lo o tatou fia maua le atoaga o le tali, le tali manino o Samoa i le hit and run. Ioe. Na ou taua i le amataga o lenei vaiaso sa foi le hit and run, aemaise ua faalauiloa se finagalo ma se lagona, ia o le o lo o faapena ona agai i ai masaloga. O ia o se faipule, o le faipule o Faleata le 3. Ua laumanuia si ona igoa i tafa e fia o le kelope aemaise o fesootaiga faapenei ona po o tusitusiga o lagona ma finagalo o le ta atunuu. Ae o lea ua manino foi le mata o le vai i lana foi itu ma ona foi lagona Samoa. Ua uma ona feiloai ma le Komesina o Leoleo o le ta atunuu. Fesiligia, aisea ua e le faia ai lenei sailiiliga? Ua aafia lou igoa, aafia lou toalua, aafia lau fanau. Ae afai o au ua i ai ni faamaoniga, aisea ua le faia ni suesuega ia te au? Aisea ua le loka ai au? La le pule Rimoni lena. E anoanoai mataupu ogaoga Samoa e aafia loa le au maualuluga ma le au polokiki aemaise o tagata taualoa o le ta atunuu e tosotoso ai lava. Ioe, i le avatū ma le aumai. Fea o i ai le amiotonu? Fea o i ai le Tulafono? Fea o i ai le faavae papa o le ta atunuu Samoa e leai se isi i luga atu pe i lalo ifo o le Tulafono? Ua agai ina 3 tausaga le mataupu i le hit and run. Ae le o mamoe le tufono ma le tuualaga aemaise foi o le tuumumusu o Poloto. E ui Samoa e, o lenei talavou po o lenei atalii na aafia i lenei mataupu ma maumau ai le ola ma le soifua, a, ae o se mataupu e ese le taua. Leaga e foliga mai lava le mataupu lenei Samoa e, o lo o faalafilafi pea e le aufaitulafono le na faatinoina ma faatupuina ma ia faataunuuina le soligatulafono ma le agasala o le soa i le taavale ma sola. Aua ne i galo, o le fili lava o le tama o le maua. Na ou ata i le taeao lenei Samoa ina ua ou matauina le tuuina mai ia te au o se, se ata mai o Tauso i Sasae, le Faigamalo a Tutuila ma Manua o lo o tulaga o suesuega e pei ona taofia ai ma molia ai nisi e toatolu ona o le vaa sa o tatou tapisa ai, malaga faasolitulafono mai ma laasia o tatou eleele ma o tatou fanua ia Samoa Tutoatasi. Ai lau matamataga ma le tilotilo i tulaga e pei ona faatino ai le suesuega aemaise o le fesiligiaina e Lana Afioga le Peresetene o le Maota Maualuga o le Malo i Sasae, Tutuila ma Manua, o i latou ua aafia i le mataupu lenei Samoa, e ese le taua. Ese le taua o le tofa. Ese le taua o le faautaga ma le utaga i taitai o Amerika Samoa. Saili le anofale, le ponaki o mea uma aua o i o lo o i ai le malosiaga o le aa malosi e ao ona sei ia aua ne i toe tupu. O ai le igoa o le teine lea alii? Tali le sa i te afatafa. O Tis. Oi, e foliga mai Tis o lou igoa lea e aafia i i tulaga e pei ona i ai le sailiiliga i le vaa lenei sa malaga faasolitulafono iā Samoa i Sisifo. O le a lou sootaga i le mataupu lenei? E te faigaluega i le kamupani e a ia ma ona le vaa lenei? Pe te faigaluega o oe o se tagata faigaluega o le Malo o Amerika Samoa? O au o le tagata faigaluega a le Malo. Oi! O e iloa le ogaoga o le mataupu lenei pe afai o oe o le tagata faigaluega o le Malo. A o le a lou aafiaga i tulaga e pei ona i ai le vaa ua vesia ma aafia ai le va nonofo ma faiga faasolitulafono sa outou faia? Tali le tamaitai Samoa e, Aiga, e mate aiga. O le a le uiga o lau tala? E mate aiga ma Papalii Laauli o le ona le vaa. O le tali lena. E ui ua na o se ata faaemo i le tilotilo ma le matamata Samoa e, a o le faanoanoaga i lana Afioga i le Peresetene o le Maota Maualuga i Tutuila ma Manua, a, o tagata faigaluega a le Malo, ae ua aafia i gaioiga e soli ai le mamalu ma Tulafono o lo o limataitaiina ai le soifuaga o o tatou tagata. Aisea ua ou talanoa i le mataupu nei Samoa ai? Leaga sa tuualaga ai Tuilaepa i ana polokalame e faifaipea i lena vaiaso na se i mavae atu nei, na tamua ai e taumafai e milomilo tulaga uma. ma tusi pea le lima o Tuilaepa Sailele Malielegaoi i le ta faigamalo i lana Afioga i le Tamaitai Palemia, aemaise o Minisita o lana Kapeneta. Ae i le mataupu lenei i le taumulimuli Samoa, o le a sau le taeao malama. Le tapuaiga a le apulotu ma le tuumumusu. O le a le uiga o le faamatalaga i le tapuaiga ma le tuumumusu? Ia o lena. E fiu lava Sailele Malielegaoi i so o se mea Samoa e i le vaitau ma le soifuaga ua e soifua ma ou ola ai i le taeao liugalua lenei, e maua lava, e maua lava le sifi o le ata. Satini, ave i fafo Tuilaepa. Amusu, loka loa. Mata o maasiasi ma le faalumaina. Ae le i oo i ai se faamatalaga a Papalii i le auga o aute ma le autū o le lauga i le taeao lenei Samoa. A o tulaga e pei ona vesia ai ona o le sasaaga faatamalii i lana Afioga i le Tamaitai Palemia o le ta nuu e pei ona avea o se mataupu ua le iloga lagona ma mafaufauga o tagata ua faaalia i ai lo latou vaivai inā tetele ona o le sasaaga faatamalii, ae o se malelega a le Tupu e pei ona taua e Papalii, lea na taua ai e lana afioga ia Fiame, Tamaitai Palemia o le ta atunuu i le faalauiloa i le Vaa o Fonoti. A, se o le pepelo ia o Tuilaepa i le mataupu ina ua umai Samoa e le lipoti a le Komisi na sailiilia ma suesueina tulaga o faiga palota o le ta atunuu. Ina ia faapea ona tuufaatasi le itumalo o Lepa ma le itumalo o Lotofaga lea e tulai mai ai le Afioga i le Sao Faapito. O le pepelo ia o Tuilaepa. Ioe. Le sasaaga faatamalii e le sua matamuli, ae o upu tuusao a le matai Samoa po o le tulatoa, ae o se malelega tuusao ma se avea'i a se tupu Samoa e momoli ai le taua o le mataupu. Lea na iu ai saasaaga i lana Afioga i le Tamaitai Palemia, a pei le te'i a Tuilaepa o se te'i a se teine e le i pau, tulou le faafofoga a Samoa. Ua mimilo e tagata le upu pau a le teine Samoa. Ae o le te'i a Tuilaepa ua faamanino ai i le lagona ma le vailaiga o le sasaaga ma le malelega Samoa ai, o le te'i a le tagata pepelo. Leaga o le upu tautino Papalii i le tamapaua ae le polau. Aemaise foi o le tuumumusu o le tapuaiga a Pulotu. O Tuilaepa na ia oa le pepelo o le tevolo ma Satani. Le mea na iloa ai Samoa, e matautia le pepelo o le tagata. Ioe. Aisea ua ou talanoa le mataupu lenei? 23 tausaga o tulai Tuilaepa e avea Taitai ma Palemia o le tatou. E le itiiti lafoga a Tuilaepa ua nofofale i ai Sa Tuiamaa. Na lalau ai o tatou tagata aemaise oe le Samoa ma Papalii le tamapaua ae le polago. Mai le 23 tausaga na tuualaga pea Tuilaepa e leai se poto i totonu o Samoa pei o Sailele Malielegaoi. Ua maua foi lona faalagiga o ia o le fomai, Doctor Tuilaepa Sailele Malielegaoi. Ai tulaga e pei ona talanoa ai Tuilaepa aemaise o le polokalame a le ulugalii o lo o tuualaga pea i le tau faaleaga ma le tau faasese i tonu i Sini i Ausetalia Samoa. Na ou maitauina ai tulaga o le fesili ma le faaosooso e le tamaitiiti faavalevalea e le iloa se mea. O le tagata na tulai mai i le 23 tausaga e avea ma Palemia o se atunuu, ae o se tagata foi na tulai mai ma ia faapea mai, e leai lava se poto e pei o Sailele Malielegaoi. Ae faaosooso i fesili a Saia ma le fafine gutu leaga lele o lo o tufonoa ma tuualaga mai nei i Ausetalia Samoa e ma faaleaga le ta faigamalo. I ne fesili e la te tuua ai le mama i le gutu o Tuilaepa. Lau Afioga i le Taitai Sili, Tuilaepa Doctor Sailele Malielegaoi. E foliga mai o lea ua manatu le Tamaitai Palemia e te lua pigi. Tali Tuilaepa, Oh! Ia afai o le mea lena o la e manao i ai Fiame, ia o ai se a le ita? O uiga faatanetane. O ai se a le fia pigi ma fia pii? Le gagana, le upu, o lagona o se taitai e tumu le manava iā Tinifano. Tulou le faafofoga a Samoa. O se sa avea ma taitai e tumu i ona lagona faamaualuga, ae na faapogisaina ai le tapuaiga a Samoa i le matautia o le soligatulafono na faia i tagata nei. O le a? Sa le mulilua. O so o se lagona na talanoa ai Tuilaepa ma ia faamatala pea le tuuina atu o le mama lea mai ia Saia i le gutu o Tuilaepa, ma fai ai ana tala agai i lana afioga i le Tamaitai Palemia. Talofa e, ua matuai tuumau alalona ai le tapuaiga a le pa. O le upu tautino lena a Papalii le tama paua ae le polago. E tuumumusu ai ma ou tuuvalaau Samoa e. Fea o i ai le faautautaga ia te oe Auelua ma Fatialofa? Fai se fuafuaga ia Tuilaepa. Ioe. Fai se fuafuaga. Talofa e i lau tapuaiga le pa, i le paia o tupu ma tamalii. Ona o le tuumaualaloina o le tamaliiaga o le saofaiga ma le vatapuia ma le va nonofo. Ai i taeao lenei Samoa i le auga o aute ma le autu o le lauga Papalii i le tama paua ae le polago. A. Ua manino ai le faatonuga maai. Ua manino ai foi se faatonuga tuusao mai lana Afioga i le Fofoga Fetalai o le Maota Fono o le ta atunuu Samoa i le aso Gafua o le vaiaso sa lenei ua ta savalia, na ia faatonu ai le satini o le Maota o Samoa. Ave i fafo Tuilaepa. E le faatagaina Tuilaepa i totonu o le fonotaga a le Komiti o Tupe o le ta atunuu. Ave i fafo. O iu o upu. A musu, loka loa. Leai se tali a Sailele Malielegaoi. Na tu faanounou ina ua papai ai lima o le satini o le Maota. Ave i fafo. O lo o i ai pea tulaga e pei ona i ai Komiti Tofitofia a le ta Palemene mo ona sui auai Samoa i ia vaega ma ia vaega e pei ona i ai le Komiti foi o Tupe e aafia ai Tuilaepa. Peitai ane, e le i oo i ai se valaaulia, ae na ave i ai le tusi e tauala atu i lana Afioga i le Sui Fofoga Fetalai o le Maota o le ta atunuu Samoa i lena vaiaso, na faamalulu i ai ia Tuilaepa ma Lealailepule Rimoni, e te lua le auai i fonotaga o lo o faagasolo i le vaitau lenei. Mafua i se a Samoa? Ua talia e le Faamasinoga Maualuga o le ta atunuu le apili a Lana Afioga i le Fofoga Fetalai e tusa ma le mataupu na aumai ai le latou faaiuga Toe talia Tuilaepa ma Lealailepule Rimoni, foi i le Palemene ma toe foi i fonotaga a Komiti eseese nei. Na luiina lea faaiuga e Lana Afioga i le Fofoga Fetalai o le Maota Fono o Samoa, ua talia e le Faamasinoga a le atunuu ma o lo o talia se aso. Ua le gata la i tulaga na apili ai le faaiuga, ae na tuuina atu foi ma se talosaga mai Lana Afioga i le Fofoga Fetalai ina ia faataatia ese e le manaia ia le faaiuga se i maea le iloiloga a le Faamasinoga o Apili i le mataupu lenei. Ia ona faatoa maua loa lea o le tasi ma le tolu. Ua talia e le Faamasinoga. Ma o le mafuaaga lea Samoa e na ala ai ona faalauiloa ma faailoa ma tuuina atu le avea'i ia Tuilaepa aemaise foi o le Lealailepule Rimoni i lena vaiaso na se i mavae atu nei, leai te lua le auai i fonotaga nei. Se i maea le sailiiliga ma le toe suesueina o le mataupu e le Faamasinoga Maualuga, le Faamasinoga o Apili. Le a le mea na tupu i le Aso Gafua? E le i popole Tuilaepa i le avea'i ma le tusi. Ae na sosofa e Tuilaepa aupa le faitotoa o le mamalu o le faatonuga. Mafuaaga lea na ala ai ona faatonu e Lana Afioga i le Fofoga Fetalai le satini o le Maota, ave i fafo. E le faatagaina, o lo o faasaina. Manatua foi Samoa e ma lau tapuai faafofoga o aulape ia o le Maota aemaise o tulaga e pei ona i ai le faateaeseina o Tuilaepa ma le Lealailepule Rimoni. Ona o le a? Ua faamaonia e faasiliaupule lava lea Samoa e i le faamasinoga e pei ona i ai le faamaoniaga i le faamasinoga a le ta atunuu e oo foi i le Palemene ma le Maota Fono o Samoa. E foliga mai i le tulaga e pei ona taumafai ai Tuilaepa Samoa e o lo o ia sosofaina pea aulape o le Tulafono. Aisea lava? Aisea lava ua faapenei ai lenei foi tagata matua i totonu o le ta atunuu Samoa e? Po o le mea ea ua leaga le ulu o le toeaina? Ioe, tatou te le o iloa. Pau o le mea o lea e talie ai le tuumusu a Pulotu ma le tapuaiga, sole, leai e manaomia se fomai a le mafaufau. O le tuumusu na toeaina ma le tapuaiga, pali. Ia la e nofo lava le sua se fomai a le mafaufau se i ave se i siaki le mafaufau o Tuilaepa sailele malie le oe. Ioe. Siaki atu ai ma le mafaufau ma le tinipoa. O le la le pule remote. Tuumusu o toeaiina. Leaga o lea o lo o la taumafai pea Samoa e faaoloatauaina le filemu o tatou tagata aemaise o le Palemene mamalu ma sui o le Maota Fono o Samoa. Ia lea la, o le a la le mea ua tupu? Leai se tali. Ave i fafo le satini. Ua foi ua fefe Tuilaepa i le iu o le faatonuga. O le a le iu o faatonuga? Tulafono. A musu, loka loa. Arrest. Ua le faigofie. Tuu i ai le handcuff, kaloka lima sili. Ua le taunuu na mea. Ina ua usitai i le faatonuga a Tuilaepa. O le a se matamata a le itumalo? O le a se faafofoga a i latou e lagolagoina Tuilaepa ma le Heropipi? O mata lava o maasiasi ma le faalumaina. Leaga ua le atutasi, ua atulasi. Mea ogaoga ua faatinoina ma faatuina ma faatupuina e Tuilaepa Samoa. E taumafai lava le tamaloa lenei e lepeti ai le filemu o Samoa ma ona tagata, aemaise le vatapuia, le va nonofo o taitai o le tatou. O ai na mafua ai? O le fesili tele lena Papalii i le tama paua a i le Polago. O ai na mafua ai a o ai na fa na fautuaina Tuilaepa? Samoa ma lau tapuai faafogafoga. A ou faalogologo i tulaga e pei ona talanoa ai Lealailepule Rimoni agai mai i le ulugalii i Ausetalia, ia, le leitio lava ua tuualaga ia ma taua e nisi o tagata, ia, o le fale o Satani ma le tevolo. Tautino ai Lealailepule Rimoni, a, ina ua taunuu atu le tusi na oo lava i le Ofisa o le Fono o lo ta atunuu ma fesiligia lana susuga i le Failautusi o le Fono. Aisea? Aisea ua taofia ai maua? Lea ua i malima tulaga e pei ona aumai ai le faaiuga a le Faamasinoga. Tali le Failautusi, A, faamalie atu ou te le iloa, ae tatau lava ona lua auai. Mulimuli ane Samoa e, na taua lava i Lealailepule Rimoni. Ua o laua taulimaina le tusi mai lana afioga i le Sui Fofoga Fetalai o le Maota Fono o Samoa e faailoa ai le faasaina, le lē taliaina o i laua i fonotaga e pei ona faagasolo le vaiaso sa lenei. E ana i le mea na tupu i le aso Gafua. Ioe. I lea lava talanoaga a le Failautusi a le Herald PP na ou maitauina ai, a ua ia tuuina atu ai se tuumumusu faa-failautusi, faa-faufautua maualuga a Tuilaepa, pe afai o ia o le lima tāmatau o Tuilaepa i le tauligalua lenei, aua ka te solomuli. Ioe, ka te le solomuli i le mataupu lenei. Ka te o i ai. O i ina na mafua ai le tuumumusu o le pulotu ia Papalii. Ua manaomia se fomai o le mafaufau. Ioe. Ua manaomia se tomai o i latou latou te sailiiliga tulaga o lo o i ai le mental health o tagata i le vaitau lenei. Ua laga o le upu tautino Samoa. O so o se mea e tautala mai ai Tuilaepa ma Lealailepule Rimoni i lau tapuai faafofoga aemaise o le taumulimuli a le ta polokalame, ka ua leaga ulu. Ioe, ua leaga fai ai, ua leaga mafaufau. Ua leai lava se i omai i lalo. Ua leai lava se i avea laua ma Sataio. O la lava e feei lava Samoa i o laua lagona ma o laua talitonuga. Feei lava. Ioe. Leai se isi e Tuilaepa ma le Lealailepule Rimoni o fia Sataio i le taeao niugalua lenei Samoa. O lo o tauave pea i o la loto le igoa o Nepukanesa. Falao. Matautia. Koliata. Ae ua le fia Sataio se isi ma fia sau i lalo e pei e tusa o le malelega a lo tatou Alii Faaola o Iesu. Sataio sau i lalo. Ioe. Sau i lalo. Ese le taua o lena malelega a le Alii. Sau i lalo Sataio. Ae sau i lalo o le aso lenei e faatasi ai au ma oe i lou maota. E faapena se lagona o le vaitau lenei i le avatū ma le aumai. O le matua le fia omai au tagata i lalo. Satini, ave i fafo Tuilaepa. Amusu loka loa. Malelega, le saasaaga i Lana Afioga i le Fofoga Fetalai o le Maota Fono o Samoa. O le upu tautino Samoa i le matamata le taumulimuli aemaise foi o le tuumusu o Pulotu. A. O le oso atu ai i i, taunuu le upu a Tuilaepa. Na ia faatusa ai le Vaega Faaupufai ina ua fatufatu i ona lagona faamaualuga le faatuatua i le Atua Samoa ua tasi. Na ia taua ai o se vaa e ua alu taamilomilo e leai se kapili. Na mamulu ai ana faaupuga o le alo atu i luma komo tulou, sau i tua komo tulou le faafofoga a Samoa. Ua le taeao liugalua lenei. Mea tonu lava lena lea ua maua. Ia sailele Malielegaoi ma le vaega. Ia. Alu atu i luga, i luma, o le lua. O le a le mea e maua i le lua? Komo le lua. Sau i tua o le pu, o le a le mea e maua? Palalasi le pu, komo le pu. Talofa e. Talofa e i tagata o lo o ia te ia le faamaualuga ma le faasausili. Talofa e i tagata o lo o ia te ia pea le faasiliaupule mo lagona ua na o ia lava o lo o i ai le poto e faatino ai ma faagaoioiga ai galuega fai aua le atinaeina o Samoa ma ona tagata. Tufa nō le ta polokalame Samoa e ma lau tapuai faafogafoga. A, ua popoto o tatou tagata. Le a le tofa lea ua outou silasila ma maimoaina, ua tatou molimauina le tofa poto i le taitaiga a taitai o le tatou, i lana afioga ia i le Tamaitai Palemia, le Aiga Kapeneta, Faauluuluga o Matagaluega ua toe totofi. Taitai nō tatou tofia aua le Maota Fono o Samoa. Lenei ua amata ona toe sologa lelei vaega uma o le atunuu ona o le naunautaiga ina ia faapena ona toe faafoi e tusa ma le manaoga o le tapuaiga lea. Na pologa ai, na o latou asaina ai le gasua o le taeao e saili se Samoa tutoatasi. Ia maua e Samoa potopoto le filemu, olioli ma ia manuia tagata uma. Tapuaiga. Lea ua toe taumafai lana afioga i le Tamaitai Palemia, le Sao Faapito ia Fiame Naomi Mataafa, Mulinuu le Lua aemaise le auvaa o le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi i ona taitai Samoa, toe faafoi le vai i le mea na tafe mai ai. Leaga e matautia le tele o nai vaiagia ma vaialia sa faapena ona feoso soo loa ai i tafega le vaitele i le ta atunuu Samoa. I faiga a Sailele Malielegaoi ma le Harold PP ma i latou uma no latou elioa i le tamaoaiga o Samoa. Upu tautino. Tatou te le toe fealofa'i i ataata o laau ma taotao mo outou finagalo mo tatou lagona. Pei o le pese a Papalii i Tamapaua ae le polago. Leaga e le fou. E le fou le taumulimuli. E le fou le faanaunautaiga Samoa. A. Ina ua tulai mai mea ogaoga i tatou, i le taitaiga a Tuilaepa, agai mai i le 2000 o le mileniuma Samoa, na maai ai le mata o le peni a Papalii i ana tusitusiga, sui le Malo. Le vaitau ina ua faapena ona tagata valiina ai i se taimi muamua i le talafaasolopito o Samoa ma le Pasefika, se Minisita i totonu o Faigamalo. Amata mai ina ona maitauina Samoa le seesee malie ese o le Faigamalo a le HRPP, i latou ua faapea mai o le Faigamalo a le vaega e puipuia le aiatatau o tatou tagata i le taitaiga a Tuilaepa Sailele Malielegaoi, ona seesee ese mai le faavae na faavae ai e nisi o tuaa aemaise o lana afioga i le Totoalii ia ma le afioga i le Aloalii ia Vaai Kolone, le Vaega Faaupufai. Lea e oo mai lava i le taeao lenei Samoa. Lea e oo mai lava i le aso lenei. O lea e savali ese ai ma solomuli ai Tuilaepa i ona lagona faaualuga ma le faasausili. Ma talanoa pea i ona lagona ma ia faapea mai, A, molimau oe Samoa. Tautala galuega. O a galuega? Ua manino le tapuaiga a Samoa. E le o toe pogisa, maoa le silasila a le atunuu. O le mea lea na ala ai ona totofi e Samoa outou, o e fai galuega. Faatino galuega ma atiae le atunuu. O a galuega ua tautala? Faafetai. E ao ona tatou faafetaia le atinaeina o Samoa e le HRPP ma ona taitai. Ae maimau e. Ae maimau e Samoa e pe ana manino mea uma. Ae maimau e Samoa e pe ana o latou le nati ai i fatualavai le anofale o le mea ua agai i ai le latou faamuamua i le sailiga o lo latou lava lelei, lo latou lava manuia, e faaaogaina ai le igoa Samoa ma le paia ma le mamalu o Samoa potopoto ia te oe ma Papalii le Tamapaua ae le Pola, a e sue ai lo latou lelei lea. Upu tautino. O mata o maasiasi ma le faalumaina. Tugugu, savali leai se tala, ina ua papai ai lima o le satini o le Maota, ona o le faatonuga. Satini, ave i fafo. Ave i fafo Tuilaepa Sailele Malielegaoi. E le i ai se faatagaga. E le i ai se valaauina. E le i ai foi se faatonuga e oo mai i totonu o le Maota aemaise o fonotaga a le Komiti o Tupe. Mata o maasiasi. Ua fafa le isi maasiasi i luga o le faalumaina. Ae ua fafa le faalumaina i le tauvalea a le tapuaiga. Upu tautino. Ua molimauina e le tapuaiga lea. Samoa ma lau tapuai faafogafoga. O le a se lumanai o le HRPP i le taeao nei? O lea ua manino tulaga e pei ona i ai o lo o tu le loma ia aua lava le faiga filifiliga ma faiga palota laiti Faleata le 4 aemaise o le itumalo o Siumu ma le Vaa o Fonoti. Ua manino foi tulaga e pei ona i ai ia sui o lo o tamomoe ma taufetuli i lalo o le fua a le HRPP, taitaiga a Tuilaepa Sailele Malielegaoi i le Vaa o Fonoti e pei ona faamomoe ai le susuga i le Alii Fomai le fetalaiga ia Leausa Tate Naseri. Siumu i le fetalaiga ia Tuu Amapaloma. Amaramo, tulou le faafofoga a Samoa. Faleata le 4. E ui ina faapea mai le igoa matua ia Ulu Pisimaka e tutoatasi, leai oe, e le faaseea ma faavaleaina i lea faaupuga le tapuai faafogafoga a Samoa, o le sui lava o le HRPP. Ae o le fesili lena, o le a se lumanai o le vaega fai mai latou te puipuia le aiatatau o tagata, lea ua faaleoina e nisi o taitai o le ta atunuu, leai o le vaega ua latou pulea le aiatatau a oe ma au. Leaga na tautala ai le failautusi a le HRPP le Lealailepule Rimoni i le taeao liugalua lenei Samoa, o le a se lumanai? Afai ua na o ni toalima i latou o lo o i ai i Petesa i le taeao lenei, a, talofa e, ua solomuli sui auai o le Vaega Faaupufai. Ua le mafai lava e Tuilaepa ona ia faamatuu le tofi ma le tulaga o le taitaiga e se tasi o sui auai o le Vaega Faaupufai i le taeao liugalua lenei. Ua manino Samoa le tatou tapuaiga aemaise o tulaga na ave ai le faaeaea a le Maota lea i le Afioga ia Fonotoe Lauofo. Avea o ia ma taitai a le HRPP e agaia le faigamalo. Ae na le tuualaga a Tuilaepa mai tua. I'm the man and I am the leader. O au lava o le taitai o le HRPP. Le a le mea lea ua tupu i le HRPP i le taeao muamua lenei? O le a le lumanai? O fea o le a tua i ai le 40 tausaga na tulai mai ai ma o latou taitaia Samoa ma ona tagata? O le tuumusu o Pulotu. Ua no more. Ae o le sasaaga a le igoa matua ia Ale Venaale. No gain. O le matautia lena o le mea ua tupu i le taeao liugalua lenei. Upu tautino o le ta polokalame Samoa ai. Ina ua maea atu le faiga filifiliga ma le faiga palota a Vaimauga le 3, o le nofoa sa faapena ona tulai mai ai le HRPP ae o se sui na avea ma Minisita i paeaiga ma le taitaiga a Tuilaepa. Maualuga lena. Ae na mamao ai le manumalo o le sui na momoe i lalo o le fua a le Faatuatua i le Atua Samoa ua tasi. E a le taeao liugalua lenei ma le faiga filifiliga ma le loma o lo o tu aua lava faiga palota laiti a itumalo nei e tolu Samoa ai. Ua tautino le tapuaiga a Pulotu, 100%. E toe foi i le Maota le fetalaiga i le igoa matua ia Ale Venaale, sui o le FAST. 100% e toe sau i totonu le fetalaiga ia Tuuagasii Leoka, o le sui o le FAST. E 100% foi, ioe, le toe foi mai i totonu fetalaiga ia Mauu Siaosi Puepuemai, o le sui o le FAST. O le a se lumanai o le HRPP i le taitaiga a Tuilaepa? Upu lea na tautala i ai le tamaloa. Ua le upu tautino Samoa e le iloa e Tuilaepa fai se polokiki. O upu o lo o taumafai ai Tuilaepa na o le tau faaleaga, le tau faasese ma le faapogisaina ma le faatauasoina o tatou tagata. E le o se tagata o le polokiki. Foi le faaea lea na tatou faaea ai, na o tatou fafagaina ai. Sii maualuga na mimita ai. Ma ia faapea ifo i lona loto, A, o au lava o le a ito. Le mea tupu. Gagga savavali e se ao Samoa potopoto pei o le palasi. E lelei le palasi a le popo i ni palasi e koe kupu. Ae o le palasi a le ulupe papasi. Lagoia ai le mea. Ngā leo kupu. E le o se tagata o le polokiki. Na le tau faaleaga. Tilotilo masei. Tilotilo po o a ni mea e molia ai le isi uso a tagata, aemaise o le Vaega Faaupufai a le Faatuatua i le Atua Samoa ua tasi i le Faamasinoga. Ioe, pau lava o le mea lea e fai. Misi atoa Samoa i lau tapuai faafofoga. Ni vaega e agai i ai se lumanai e mafai ai ona toe liua le vai o Sina i lau tapuaiga. I outou finagalo ma o tatou lagona, tatou te toe foi ai e lagolagoina le HRPP. Misi atoa. Tatou talia le aso ua atofaina. Aua ne i galo Samoa i lau tapuaiga, aemaise le aitau malele ma le tautua apaapa a oe le Samoa, a e manatu ane manatu ifo, pei o Papalii i le Tamapaua ae le Polani. Tuumumusu i o tatou aiga. Faleata le Fa, Siumu aemaise foi o le Vaa o Fonoti. O le a le uiga o le tala? Palota i sui o le Faatuatua i le Atua Samoa ua tasi. Ave le faamuamua i le mea ua i ai le lumanai ma le manuia o le atunuu, ina ia faapea ona tulai mai sui nei e galulue faatasi, tutū faatasi, taupule faatasi ma le faigamalo ma le Malo no ta filifilia aua le aso lenei, le faatuatua i le Atua Samoa ua tasi. O le lauga lena a Papalii i le Tamapaua ae le polago Samoa i lou atunuu pele i lenei taeao liugalua ma le ta mafutaga. Ua ou manatu ai, a Tufono ma Tuualaga ona o le tuumumusu o Pulotu e molitai ma logologo puialiiina ai lau tapuai faafogafoga ma lau sila maimoa. Ia i ai le manuia o le Atua ia te oe Samoa, amata mai lava i mauga tetele se'o lava i seu pito itiiti o le autinifu. Ia, e le gata i le tapuaiga i fanua, a o totonu i Aotearoa, Ausetalia, Amerika ma so o se tafa ma se matavau o le kelope ma le lalolagi nei, lele o lo o papaaao ai, saili malo ai, ma nopiai ai le paia o Samoa le atunuu pele. Faamanuia i o ta uso i Tutuila ma Manua, i ona taitai e oo lava i ona iu, ia i ai le manuia o le Atua, ia aua foi le itu o le vai i o tatou uso tuofe, Tutuila ma Manua. Faamanuia le ta faigamalo ma ona taitai, faamanuia i taitai o so o se fatafaitaulaga ma le paia i le aiga Sa Levi i le latou galuega fai Samoa, talosia ma tatalo, fegauia'i o latou tulivae i le ao ma le po, o le po ma le ao. Le Atua o Sapaota, ia i ai le manuia i luga o Samoa ma lona filemu. Faamanuia le Atua i lo outou paia ma lo outou mamalu. Au aiga o Papalii i tafa e fia o le kelope se ua faamalo faafetai. Ia. O outou aao tuu mai o outou finagalo. A, e le selu atu le ta polokalame. Le agaga o le faafetai. Ioe. A tiga lou finagalo, tiga lou loto, e i ai le upu e te faaaogaina. Ioe. Soia kou te lauvale mai ia Papalii. Aua. O outou o suli ma feoi, o le au aiga o le tamapaua ae le polago. Aua ne i galo le upu lena. O outou o tagata popoto ma atamamai, aoaoina, faailoa le aoaoina ma le atamai i outou finagalo faaalia. Ae faafetai, faafetai, faafetai tele i lau lagolagosua i outou aao tuu mai, subscribe i le ta polokalame, o isi foi. Ia, ua faamaumau le $3 fia ea i luga o le YouTube e avea ai ma members. Ioe, ia Papalii le tamapaua ae le polago, faamanuia le Atua o Sapaota. Ae mo Papalii, na o le agaga o le faafetai, faafetai tele. Ola la outou auauna lenei o Papalii Fioi Vaa Taula mo le lua o le tamapaua ae le polago Samoa e, mana le tapuaiga, mana le faafogafogaaga, ta feiloai i se aso o muamua mai, ae mai le taimi nei. Soifua ma ia manuia oe Samoa.